Tusun thudang tampi zong gen loin ah, thungetna i vangliatna ka tanna uh tutung kha nih sung bang pawlpi tawh kigamla a khualzinna ah Topan i omna kigamla taleh i lungsimah i upna Pasian tungah phut a, Pasian kiangah thu i kingetsaknate bangzah a vanglian, midik thungetna in na lianpi sem thei takpi ahihna ka tankhaknate uh tawmkhat teci hong pang nuam hing. Inah thu sawt pen ka gen leh zong i siamahnu dam ta ei, i pastornu lungdam huai ei ci unla, lungdam na ko zaw unla. Thugen bel i siam loh hang zong kigen nuam mawh lo ci ni. Inah hiang tu tadih inah ka ki-at ma sang maw, ka ki-at ma dana hi zanzan thei nai lo ka hih maninah hong telsiam un. I maih bel hoih mahmah hih maninah deih takpi a thasan luat kul lo inah thu gen thei ding ka hih maninah zong lungdam ing ci inah hong pulak masa ing. In Lai Siangtho kong tun ni a zing ciang zingsang inah biakinn pai inah biakinn hi tengah paksuan zong na hoih mahmah, kei bang tuate kawnsan phadeuh ci ding maw, kawnsan ci ka mit hong la phadeuh e maw. Pak pen uk lo, pan thu o ci leng zong thu thei vet lo, a hiang a thu siam lo khatin thu le la tel cih taka tel cih dan maw. Ka talent pen paih phat phum phat pawl hi bilbel inah, a hiang a hoih mahmah a kisuan ciang la ka mit hong la tentan inah hoih sa mahmah in man bang zaih inah tengah thu ngen inah thu ka nget leh ka kiangah lawh khat maw, lawh khat, kuang khat sungah Lai Siangtho sawk, Lai Siangtho sawk a val na om inah kei zong Topa aw, pawlpi a ding ahi zong inah tukum sung nong hilh nop ahi zong, nong lah nop ahi zong, nong phawksak nop ahi zong na kammal khat tawh hong hopih ve ci inah thu ngen inah ka sawk pen inah i ngahngahsa den khawnga zong hong kisimsim maw, i zaksa khat inah Joshua a lian 1 a neu 6na hi. Thahat inla hang in, bang hang hiam cih leh amaute piak dingin a pu a pate uh tungah ka ciam leitang hih mite na luahsak ding hi. Tua kammal hong pia Topa tungah lungdam kohna tawh tuni inah khatvei hong sim kik ing. James Lai Siangtho pen dena i kam tawh i pulak khiat teng midik thungetna a cihna zong om, mihoih thungetna a cihna zong om. James laikhak a lian 5 a neu 16na hi. Mihoih midik thungetna in vangliana na lianpi sem zo hi. Tua ciangin ah Late nambat 121 i simsim i lot ngahngahsa i zakzaksa vive hi. Tua pen i simsimsa ahih manin ah a tawpna hong sim ning. Topa in tua kipanin a tawntungin na vaksuk, na vaktohna ah nang hong kem ding hi. A kammal hong pelemsak lo, a kammal tungah vaipuak hong la i Pasian minthanna, pahtawina, ukzawhna a tawntungin ah phatin om tawntung ta hen. Ama hi tawntung ta hen, lungdam mahmah hang. Tuni-in ah kha nih sung tawntung hong cimtak lo a, hong ci haksi e, tu tan vei zong hong ci lo a, lungduai taka itna tawh thu hong ngetsak pawlpi mite khempeuh na vekun Topa'n thupha hong pia ta hen. Kote tungah thu nong ngetsak uh thupha khempeuh no innkuan bangkua mimal in zong ngah tek ta un ci-in ah Jesu min tawh thupha hong paih kik ing. Lungdam mahmah. Hih lai panin ah zingsang kithawi dingin ah lol ding ci dep in ah, zingsang i ka vai din uh pen tawmkhat i lungam kei e maw. In ah phone ging kei, tua ta kithawi man nawn lo, tua phone ging teng ngai zel, khat message en zel, khat dawng zel cih dan hi in ah. Tua ni zingsang a sang mate, sang in ah lamet lohpi a, ginneih lohpi a i pa kiang hong zuatsat ahih manin ah kibuai mahmah. Bangci peuhmah ding cih ko lah ka khuan uh pen, U Thual pen kha khat a ten hi in ah, ni guk bang bei ta. In ah zato kah nang tawh, i pai nang tawh, i ciah nang tawh, i vai khat peuh khin leng la ni le khang beibei ahih cianga cih tawh, in bangbang ahi zongin ah ci-in ah biakinn ah bangto in ah tua teng tawh a kuamah khempeuh i thungetsakna le thupha mah tawh pai in ah, inn a mawtaw zong lui ta leh muanhuai ta kei leh bangbang ahi zongin ah, i mawtaw mah tawh pai in ah, i mawtaw zong zato lak leng workshop puak in ah ei zong kipuak lehang i mawtaw zong i et loh i vel loh sawt mahmah i ciang cih tawh pai suk in ah, tua le mazang taka pai in ah, ua Lungcue khen deuh ah mencim, lei na cim in tua lai a lampi bei, setci lah om lo, tua tengah mawtaw pai teng a hua lam pana hong kahte zong kikhol, hih lam pana tuaksukte zong kikhol in ah tua tengah sawtpi tak om nai khat hong cing, lampi lah kibawl nai lo, ei tha tawh, mihing tha tawh hih ding ci leng lah a tung pan cimcim lai maw, buantui buannawi tawh cimcim lai in ah pai ngam ding hi lo. Tua hi cianga pum ngak kei, nai 2, nai 3, nai 4 hong hi. A laisai thungensa pai hi napi hangin ah i vai kuang kei si e maw ci-in ah kileh in ah, lamtuk khawng a hawh lum hithiat leng lupna i ngah khak lai hawh ahi ta maw cih zah dongah i lungsim ah hong kilo in ah Pasian geelna pen tel zo lo. In tua tanga ka vai uh hong kawlawksak pen ka pai ding vua. Lampi pen hih i totdenna lampi kipaisuak thei lo, lanlue mate, lampelh tuamtuam a kizui hi cih pen i zak, i kanna tungtawna i theih mate, khualzin gamvakten zong i tuah tek ahih manin ah, tua le en hawl thei ding maw cin hawl thei lo ding ci kuamah a kingap om lo, ko innkuan maw. In ah ken zong ka kam tawh hawl theih ngap lo. Tua hi cianga bang cih ding cin mawtaw hawl cial ni ci, mawtaw hawl cial ding hi leng hih pan Yangon dong pen teng 7 ci. Hih i line car-te zui leng mihing khat teng 2 ci. Tua i mawtaw nusia mai in ei line car zui leng a kiman zaw tawh kibang kici. In ah, ci-in ah bangbang ahi zong ci-in ngak ngak in a mawtaw hawl ding nangawn ngah lo. In ko innkuan teng mah kipum thawi suk thungetna mah Pasian muanna tawh ka pai uh leh tua nai 4 sung ka ngakna hun sung vua Pasian geelna, mihingte ngaihsutna, mihingten hih haksatna deih kei sing e, ka lamzang ziau henla lampi a ngei mah in tawnsuak leng tun gangaw bang tung ding, banga le i caw banga giak thei ding cih khawng pen ei geelna hi in ah. Ahi hang tua nai 4 sunga thubuai labuai teng pen ei geelna le Pasian i hong geelsakna kibang lo ahih manin ah ko a ding tua lamcim pen na mawk na het lo in ah nai 4 ma deuh in ah setci hong pai in ah lampi teng hong sialsak in ah tua lamcip sunga mawtaw pai a kikhol teng sung panin ah ko ka lampi vuah ka lunghimawh mahmah uh teng 7 tawh ka cial zawh lo uh ci ding maw, ka ngah zawh lo uh ci ding maw, mawtaw hawl ding pen khat hong kipia ziau in ah, zu ne vet lo maw, mawtaw hawl siam mahmah, a tangzang mahmah khat in ah na mawtaw uh ken hong hawlsak ning, Mandalay ciang bangmah sum piak kul lo hi, ci-in ah hong report. In ah tua pen Ei gel ban loh, ei ngaihsut ban loh, ko pen laingka khawng tawh kizui suksuk ding ka cih uh leh, laingkate totna lampi le hih engsikate mawtaw neute paina lampi pen kibang lo, a tuam ciat hi ci lailai ahih cianga, ko a tua ka tonpih uh mawtawte a zui thei ding hi lo. Ko kia a tuam tat kei ding ka hih ciang bua ko pen i banga le a mawtaw hawl thei, a tua lam thei ding lam cuan, lamtel om lo ka hih ciang bua cimawh kei a ka om laitak bua Topan tua hun sung mah ah ko a ding a hoih pen hong gelsak in ah, sum bang hong la lo in ah a mawkna in ah Mandalay ciang hawlsak ding in ah kamciam tawh kithuahsuk in ah, ka kithuahsuk uh leh mi nuam mahmah, mi dik mahmah, mawtaw hawl zong siam, ko bang thu ah a pai ding hi leng ka tun vet loh nading uh, lampelhna pen leh pai zel, suk pai zel, khuano khat tawn zel, cia lui kawm, suang kawm teng phul kei in ah tua dan a paina hi in ah. Tua cianga Mandalay ka tun uh cianga bangbang ahi zongin ah, hih a mian lana zong nong huh zo diam, Yangon dong hong hawlsak vet lecin ci-in ah leh thum kik in ah tua teng tawh a man zong ngah lua ci-in ah Yangon dong hong kha. Tua tungah bel ko a hawl ding kingap napi ung, a Yangon khua tung ding hi le ung, a khuasung hawl theih ngap lo hi leuleu. Tua dan ah a kipum pai hi in ah, lampi lancaw thei lo, koi tengah koi om cih thei lo i cianga, i zin tunna zato i kah ma, palik len khawng a kitung ding, mawtaw pikelte mat khawng a kiom ding ahih cianga, in ah tua dan a ka van gik khempeuh uh Topan hong vaihawmsak. Tua ciang ei pen khuadam gam pana khua nisa gam pai i cianga, a tua mahmah zong ei kih tata e, khualum tho thak khawng pen lau mahmah in tua ka pai ni uh pen thungetna bangzah a Topan Israel mite sehnel gamah nisa mahmah ahih manin ah, lei ni a sat ciang sehnel a lei pana a sa hi taleh, huihsa hi taleh, tunglam pana a sate pen hih i tayi lah mite mate Israel mite in thuak zo lo ding, Kanaan gam tung man lo a, tua nisa teng tawh si ding, na ding, pul ding cih pen Pasian in tel lua ahih manin ah, Egypt gam a paikhiat vua kipanin ah, Pasian in suna note lam hong lak ding, hong liah ding, hong dal ding ci-in ah, meikhuam mate, meilum, nisa a satsatna ah tua meite kai-in, tua mei paipaina ah liah kawikawi-in, dal kawikawi-in, nisa lo a sehnel gamah suna khualzin zo, zana meikhuam mate, tua mei teng pen mei a kilai in ah, tang in ah, tua mei teng in ah, tua sehnel gamah suna nisa mahmah, zana gulgu neite, aikamte, ganhing gilote pen sehnel lak pana phul in ah, hang thei mahmah, hong pet leh tua a guh khauh mahmah ahih cianga, tua zana mei om lopi a, singla tom man lo, singla cih man lopi a, Kanaan gam tung zo vet lo ding cih Pasian in thei ahih manin ah, hih Israel mite zana a gal khempeuh, ganhing gu neite a kipan, huihsia guahsia amau tungah a tu thei ding, a bawlsia thei ding khempeuh a dalsakna in ah, meikhuam tawh na tonpih in a na paipih a, manna cihte pen tuma hih thuciam lui sungah Israel mite ading i sak khempeuh, tuni-a thu um mi nang le kei adingin ah Topan hong hisak hi cih pen hong telsak mahmah in ah, sun thapai hih Yangon ka tun dong uh, nisa peuhmah lo, mei, bang a le, meikai, guah la zu tuan lo, guah zu khanga buaina zong bangmah om lo in ah, tawldam takin ah Yangon tung thei. Yangon om cih zong pen i u i nau, hong it hong ngai ahi zong i it i ngaih tampi tak om hi napi in ah, Yangon ah ni khat ni nih zin tun pen a baih hi lo, hotel tung ni ci leng lah a hotel bel nuam ding hi napi in a sum baih tuan lo ding. In ah phaksa mahmah a kipum pai miaimuai hi napi in ah, tun nading zong a lem mahmah Topa'n hong vaihawmsak in ah, zato hoih pen ei Kawlgam sunga dingin ah International Hospital ci-in ah Grand Hantha mah ah kilak thei, ki-at thei, kikem thei in ah Topa'n, manah banga vamimsa a duh hun in ah vamimsa tawh i zong in ah huihpite zang in ah hong puak mah bangin ah, bangmah nei lo hih pan ka paikhiat un ah, kei thyroid bek maw, at dinga a pai hi in ah, U Thual Ben bang bai zong in ah post covid tu dong damsiang thei lo, a tuapte zong hoih thei lo, ahih ciang si chu tui chu, si khum zun khum zatui zong ne, tua ciang a mit zong lah pongman kik thei lo ahih ciang ah check up ding cih tawh a pai hi in ah, sum, ei puak ei kigin teng tawh lemlel ding ci-in ah khamuang mahmah a pai hi ung. Ahi zongin ah Topa in mualtung lam ka ento hi, keima huhna koi lai panin ah hong pai ding ahi hiam ci-in ah i lametna tampi tak om hi. Eite hong huh ding, hong sik ding, hong panpih ding, hihte khempeuh hih teng tawh kicing ding cih a kipan muh le tuat le ngaihsut le geel tampi tak mah tawh a na paite hi ung. Ahi zongin ah tua mualtung lam i et a, i geelnate peuhmah kicing peuhmah lo in ah eite huhna pen van le lei a piangsak a nungta Pasian kiang panin ah hong pai lamdang nisimin, Topa hoih si teh, Topa lamdang si teh, Topa hong it si teh, Topa hihte maw nong zeksak, hihte maw nong, a bang hang hihte nong phawk, bang hang hih banga hih zahzah tawh hong veh, bang hang hih zahzah tawh hong huh, ei mi zong hi lo mi, pau dang nam dang cih khawng, ahi zongin ah ei mi sung pan bang, kepei khawng tawh bei ta ei tun, zato i zatuite zong lei beh zo kei ni cih khawng cianga, a tuamtuam va ak hau lua hi mai Pasian in maw. Elijah gilkial dangtaka Kerith lui ah a om laitaka tua va ak a huaiham pen, a duhop pen, naupangten an khing khawng moh khawng, a moh tawi a nek ding lian naupangte khut sunga nangawn va akte lenga a sunh ngam va ak mate, a gilo mahmah, a mel zong a hoih het lo, a angsung thei mahmah va akte pen Pasian in ah a zat nop tak ciangin ah, a lim penpen sa tep, a lim penpen moh, a mukah tep, valh vet lo, ne vet lo in ah a nasempa a puak mah bangin ah Topan hong sik in ah, ka pai vua, kei a bek ki-at ding hi napi in ah ka tun uh ciangin ah U Thual zong, banga le ka check up uh ciang amah pen kei sang hong nasia zaw ci ni maw. In ah amah pen i banga le cipawng hi in ah, ka kiten cil lam pek vua bel na a sak lam thei kik e maw. In a hunhun a a zatui nekte hang maw, dam zel, na zel, a tawntung piana bel na hi napi in en tua zah donga khuk a na thei mah mate, i thagui thazangte a na thei mah, i guh i tangte kitat kha thei a na thei mah cih tawh ki-om lel in ah en zong a thupia lah a dinga zong va tuatsak khol lo e maw. In nidang la gauh nei ahih cianga na gauh khawng na khuk tung ta hi lo dia khawng cih san in ah. Tua pen ka ki check up ciang vua, amah pen cipawng a sen li hi ci siavuan pan. Sia tua le ko koi cih ding, nang bang cih ding, zatui ne le ung hoih lo dia cih khawng a nui seisei i gen le siavuan pan. Hih pen zatui tawh a dam ding hi lo in ah dam thei nawn lo ding ci thong. In ah Tua leh zatui ne a dam lo ding ahih leh tua leh ko bang cih ding ci-in ah ka kikupkup uh ciangin ah siavuan pan ah, operation maw, kikhuaiseih lehang, ki-at lehang, a sa thu leng bel a kibawl thei hi. Hih a khuk guh le a guh mate, a kizopna, a kipeisak ci ding maw, a kiheisak ziauziaute en tun lungdamna mel thei vet lo, i khukte khawng, i khutte i lap theihna khawng, i lampai theihna khawng, la i sak theihna khawng, en ahi ding mah sa hi vet lo. In U Thual khuk bek tham lo a kei zong ka natnate a kilakhia khin in ka kikhop masak ni penpen TBCY a va kikhawm in ah praise and worship kipan la sa, na zia lam khut tawh keima nong ma, ka khitui luang ziahziah in bang a le tua la pen zong ka deih mahmah, tuni a i sakte zong ka deih vive. In ah ka deih vive la kisan kei zong thangah taka ka sak le ka aw za kik e. Ka lungkia peuhmah e. In ah ka aw ka zak cia phei len kei. Ka kianga te nuih sansan ding dana tuat kei. Ka kianga bel kei sang a siam lua ahih loh hang hong telsiam ding U Thual om maw? Hong gen sia lo ding. In ah ka mai a pen a upa teng uh tu e. Ko a mai lam a tu kaih ciang vua a upa teng tu in ah a tua ten hong bang a le hi bang a kua aw hi hong nung et san ta maw ci kisuang pianpian. Ka sak nop hang suak ngam nawn lo, ka kam phun ke tha la ngah lo, suak sak nuam ken la tha ngah in ka lungdam lua in ah tua ni pen ka aw i lemtak mel lo ahih cianga ken ka tha ka ngah hang ka kim ka pam ka nung ka mai a te a dinga laklawh kha lecin ah tua ni bel ka khitui tawh Pasian phat. Nidang ka aw a hoih loh pen bang a le solo ka sak theih loh bek hin khuaia khawng a bek kimang thei lai maw? In ah hih dana mipi lasakna khawngah a siam kidemna hi lo le laih cia awng au au le le tunung nupite lakhumna khawngah lot ngah mel lo khawngah sak hawm mang ngam le le maw? Tun pen hi mahmah pha lo ahih cianga in aw Topa hih i aw suah pongmante khawng nangawn pen a ngeina ding ka sak pen na hi peuhmah lo mate. Lungdam sing ka aw nong suaksak ci-in ah tua ni lungdam na ko thei maw? Tua ciang dena ka cih mah bang khuk pen ahi cia a kihei zialzial thei i ut leh konsak i ut leh zan cia mate i ut leh tangpai i ut leh tawsuihna bawlung suihna tawsuihna ci kha ing, sorry. Kuamah tawsui liang om kei nute om kei ni. In ah bawlung suihna khawnga i zat i hih ziauziau hang pen U Thual a pen amah a tua a sunga a nelsak ci ding maw, a guh ngek a bang maw teng bei ci, keu om nawn lo ci. Tua hi cianga tua pen a sa thu kul cih tawh siavuan pan tua dana na sa thu nop uh leh tua zah tua zah bei ding ci daudau kei e. Mah bel cilphuan kai zawhzawh napin ei bel i mit phe khapkhap pian ta. In a tua pen a tua hih tawh kibawl leh a sa thu leh noptuam ding cih thei gige a kibawl loh ding lah hong senpi lemtak lo maw? I lungnuam sam lo ahih cia bangbang ahi zongin ah thu ngen ni ci-in ah U Thual operation masa tua ciang amah a noptuam zaw deuh ciang kei cih bangin ah Topa nong thungetsaknate hanah ka natna teng uh Zangkongah va nusia ung. Topan lungsim thak, cidamna thak, ngaihsutna thak, upna thak, lungdamna thak tawh inn lam hong zuatpih ahih manin ah Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Topan hong sik lo hileh hih zahzah zato kahna pen tulai khuahun tawh sum le pai bel amau a gen uh ciang tua grant han ta bang kei bang ka theih cil hi lele kei Pasian hehpihna tawh ka cidam in ah zato lup man khawng a khan khah cih khong tampipi a kipiak lam thei lo e. Ka nu bang sawtpi mah hih Royal City ah Kawlpi ah ka kep uh hang a khan khah cih khong ko pia kha lo. Bang hang hiam cih leh ka u, a u pen, kei tunga nu pasal pen tua tengah amah bang a le a tua manager sem ahih cianga, amau i family sung ahih cianga, ka nu pen a sungnu ahih cianga ong la se lo e maw. Inah zato tawh kisai ka nu ka kep leh tua dan lo buanga kei hawkhat thei khol lo ka hih cianga ken zato i kilup leh bang a le zatui man, siavuante khuaiseih man kawng bek a bei ding sa ziau inah na hi khol lo, na hi khol lo dan hi. Inah lupna pen a sasa om maw. Inah a tawm pen bangzah hiai cih leh teng 3 nuai om lo, teng 3 le 30,000 a tawm pen, 40, 50, teng 4 man om cih dana om inah tua pen view, tua khuadahna khawng khua a kimu zaw deuh, a gol zaw deuh le paden pauh kiang khawng hi le pen a teng 1 banga le kahto cih dan na hi thong. Ahih cianga ka laisai tuate i muh loh hang ei teng kimu peuh le hang a kici ta. Tua dana in ko pen khalang khawng maw, khalang tang ding khawng uthual a lup khit teh kei lumsuak ka hih cianga tua dana tua zong a tetta thei dinga ka tama rawpa bang mai ngap gawp inah sia aw ko pen khamtung pan hinah ka nih un nupa ka hi uh ciang khan khatah khan nih kawm leng ni khata zatui zaha man pa lo teng 7 a kisin lianlian ding hin en teng 3 le lang Asian zong pen banga le a khan khah bek hi pan maw, a dangdang pa lo ahih cianga ei bel kimitsi dukduk pian ta maw, i lungtang natna khawng kibehlap dekdek ta ahih cianga in tua dana zum le sai lia si om lo cin siavuanpa bang gen suk gawp mai e. Inah khan khatah banga le lupna extra ka din maw khat ong behlap leu cin behlap inah lum le ung a ngah diam bang cinah huhna bang va ngen gawp mang mai maw, kuama nget ngei lo ding khawng hi mai lo dia. No thu nget saksak nei cia tua dan khawng suak gawp mang hinte. Inah tua teng tawh khan khat khawng bang lumsak gawp mai e maw. Inah tawm khat nop tuam cihna tawh tua dan inah cidama kibawl thei, kikem thei ka hih manunah tuate khempeuh zong ei hih pana i ngaihsut paisuk din tua cih ziau di ei Khalkha zato dana ei bang tun Pasian hehpihna tawh hih tengah i pute, i pite, i uliante ahi zonginah Pasian thu um gam i hih tak cianga zato khat kilak leng zong ko pasate bang sum hong kilak khol lo e maw, kong gen simah. Hin kilak pahpah ding bel hi lo napin maw. Hinah hong free inah FOC zel e maw. Inah tua dana tua zahpia zato vai tawh kisai in telban khol lo e. In a khang lamah i kah hang zong a tua zahpia a kikhaih le zong a zah nih a zah thum khawng ahi laltam i cih le na hi khol lo e maw. Inah ahi zonginah tua teng khempeuh zong Topan hong sikinah Jehovah Jireh maw, Jireh Pasian dena i sak Jehovah Rapha i Pasian inah hong sik ahih manin cidamtak hong tung thei dena ka gen mah banginah i ta i naute ka upmawh tawh ka upmawh loh tawh hong pai dena ka genah Siamah Tha Niang ten zong amau a ka maw, inn khat, inn golpi khat na ngah cih khawng maw. In i tu i tate zong hua lamah galtai aw, a pai aw hinah a genthei tam aw, cimawh tam aw i cih leh Pasian a om omna vuah na lamsang inah thupha a na piaknate zong va muhpih tua ciang i lamet loh hih naupangte in hong bang thei dia i cih teng bang hong pai tiltul uh inah, hong pai tiltul uh ka cih cianga ka simmawhna banga le ka neu etna hi loin ka lungdam lua, lamen lo lua ka hih ciang suak uh ciang no tiltul teng bang kici kei inah hong pai uh inah Zangkong om sung bang ga duh leng ga bang va ne kha dep cih khawng maw. Sa bel genna vanglak om lo maw. Ina an cim cih khawng i duh bangbang hong puak ding bang om e, bang duhna hong ci ding tawh bang tawh. Tua dana Topan hong koihsak ina, hia i sangkah Kappute, tua ciang Cingmuan Siamte a kipan kimumang kei ung maw. Ina tua ciang hih teng pan vanpi nauhuaipi bang zong a na zinsuk bang zato ah hong suak ina, hong pai ina cih khawng lamdang sa lua, i lungdam lua maw. Ina hih dana a gamla i om ciang i dangtak mahmah laitaka, ho, hih tui kam khat dawn o hong ci a, tua i dawna a limna le i dangtak kap mah tawh kibang ina, hih banga nong huhna teuh, thu nong ngetsakna teuh, nong piakna teuh, sum le pai tawh, nek le dawn tawh, thungetna tawh, thatang tawh ahi zong ina, nong phak ngeingaina teng uh pen ko a ding vitamin bung sawm sang ina zong tha om zaw ina, tua teng khempeuh midik thungetna, ki-itna, kikhualna teng pen Topan vang hong liansak ina, cidam ludam ina hong tunpih hi cih zong teci hong pang ing, lungdam zong hong ko ing. Tuate tawmkhat minute 5 kong ci lai ni ina, dena ka gen ka motto pen teek ta ci ding. Tuni a thugente i siapipa bel kum 80 hi in, amah bel a aw hi chialchial ina, kei bel tua zah ka phak nai lo hang, kei zong ka sam kang ta hi na maw. Tuni thugente bel a hi chialchial vive ci ni ina, a lamdangpi khat hi in cin maw. In teek ta ih cianga ka mawtaw uh puahsak ding ci leng, khat puah leng a kianga cim ding, a kianga puah kul leuleu ding cih dan ahih cianga, bangbang ahi zongin ah zuak leng e leh zuak ekin ah a dang a hoih zaw i deihte lei leng ci pian. In tua cianga ka zonsak, ka dawpsak pianpian uh leh, a lui zong om mah e maw, a kiman zong om mah, a hiang tuate pen suat kizang lo ding cih dan. Hi-in ah, ahi zuak leng, i zuakna man tawh la lei zo kik lo teh, i mawtaw nei lo a, i pai lama mawtaw tawh pai, i ciah lama hawm a ciah ding cih lah ngaihsun zo vet lo e maw. In thu ngen in ah, i zato kah i tun ding mawtaw lei cih khawng zong a lui pen i lei zong a pen i mit i muh i khut i lawn mah i lei zong pen i lungkim ding ahih ciang, nungah a kimat zaw deuh ngak ni, a man kiam ngak ni, a man tawm zong ni cih zong hong hi thei lo ahih cianga thu ngen ngen in ah Topan mi a ding second hand, ko a ding nambat one a cih khat mah zong, dena ka gen mah bangin ah ei neihsa, ei lamsa, ei kithawi kiginnate bangmah kicing lo hi ta se mah leh, ko a zang o, ko a kha khat kha nih ahi zongin ah, tua bangin ah hong zangsak nu ngei hong ci ding lawm le gual, minam dang ahi zong, i u i nauten zong tampi tak hong huhhuh napi in, cing thei mahmah lo e maw, nih taktak zato i kah ciang zong in ah, tua dan ding dongin ah Topan hong sik in ah, na vaksuk na vaktohna lusun lo, i khete a tal loh nading, nisa khasate nisa in hong gimsak lo ding, khapi in gimsak lo ding a cih mah bangin ah, tua khempeuh panin ah hong sik, hong kem, hong dal in ah, vaksuk vaktohna khempeuh ah hong kem i Pa Pasian hangin ah lungdam koh loh theih loh, teci pan loh theih loh in ah tuni in ah hong pulak ing. Hih i pawlpi i maingat Golden Jubilee ah Topa tun Golden Jubilee building pan, mate, tun nipi sima na piakkhiatte uh ka muh ciang Topa lungdam lua si ung. Cimnuaite hau khat zong om kei ung, ahi zongin nang a dingin hau lua si ung, Cimnuaite cing lua si, Cimnuaite hat lua si nang a dingin ci-in ah bulletin khawng ka et hi in ah, live bel kiluin lo ahih cianga, a nunga a kiluin ciang ngai kik zel, na en kik zel in ah ka lungdam mahmah hi. Cimnuai tate kum 2026 sungah kum thak a dawn kha nawn lo. Kolbih bulh khaukhihna tawh a dawn ahi zong, liam le bai tawh, nat le sat tawh a dawn ahi zong, sih le man khitui naptui tawh a dawn ahi zong, a kim nawn lo tampi tak sung panin Topan eiteng hong mualsuahpih in, ni 354 ciang i neih lai mate, ni 354 i khualzin nading lampi ah vaksuk vakto, zinsuk zinto, tu zel, ding zel, nui zel, kap zel, sem zel, ta zel, ne zel, dawn zel, hawh zel, ciah zel ding hi a. I vaksuk i vaktohna khempeuh ah van le lei a bawl i Pa Pasian in eite hong kem ding ahih manin ah kuamah lunghimawh lo ding hi hang. Kei a kipan tha a kipia nuam hing. Hih building ading zong lungkham ngaihsut loin ah, hih Lai Siangtho Joshua a lian 1 a neu 6 ka sim tak ciangin ah, Pasian in a na ciangtan na hi khin. Kei lunghimawh kei, kei lungkham bat lak kei. Topa, ken hih zah bek pia leng cing ding maw cih bang a le, bangci khat zawh ding, bang koi pan sawk ding, kua phin ding, kua sawk ding, kua kiang damiah taih ding, kua mai ngap ding cih khawng donga khat veivei cianga nong phawk khol loh hang ka mitkha na luai dandan hun uh zong om e maw. In, ahi zongin ah mihing vaihawmna pana lungkham ngaihsut lehang hih khempeuh i tut zawh ding khat zong om lo. Ahi zongin na pu na pate uh tawh i pian ma pek, i om ma pek, i pat ma pek, i theih ma pekin ah Topan luah ding, piang ding ci a gelsa pen tunin nang le kei khut zangin, nang le kei nuntakna hunah Topan hong piangsak dingin a gelna Topa zatkhak ding, Topa zat theih dingin ah Topa ciangtansa thuphate i mai-ah omte a luah lian ding, Topan hong luahsak ding a vaihawmsa hi-in ah, ei pen a gamtang Topa khut zat a, Topa i bangci dia, gelna sungah a gamtang dingte hi lel i hih manin ah, lauh ngaihsut ding, dipkuat ngaihsut ding, vangik lua a zong ngaihsut ding hi lo hi. Ahi zongin, Topa aw, kei hong zang in. Topa aw, nangmah in hih peuhmah ah kei a lamdang takin ah hih na gelnasa sungah kei hong kheng kei in, kei hong nusia kei in, hih tangthu ki-atna sungah kei zong kihel nuam ing. Topa aw, hih khang tangthu, a kikhel thei nawn lo ding tangthu tampi takte, Lai Siangtho sungah i muh tangthu tampi takte i et tak ciang nuai hampha si ei. Jesu singlamteh puakankan a a kilammatpa, a kilammatpan kamsia kisa mahmah ding, nuai kei aw, dihdih lai zang aw. Mi hih zah talakah kei hih singlamteh hih zah a gik hong kipuasak, hong kisimmawh ci-a a ngaihsut laitak, tuni donga tangthu hoih pen Jesu puak singlamteh a dawn kha, a ta kha ahih manin ah a hamphatna pen zong ahihnate ngaihsun kawmin ah, tuni-in ah Topa adingin ah Topa gelnasa sungah lau kei ni, lunghimawh kei ni, thahat in ah hangin ah mainawt ni. Topan i gel ban loh, i ngaihsut ban loh na khempeuh, eite ngaihsutna lei bang ahih leh van tawh a kikhai, nisuah nitumna tawh kilamdang Topa gelnate i mai-ah hong dawn tuah ahih manin ah tua thuphate a kalsuan siam ding, i neih lai ni 354 sungah Topan a vangliatna tawh Cimnuai mimal kim hong thahatsak henla, Golden Jubilee nopna, van thupha nopna, taksa damna, suahtakna, bitna thupha mimal kimte tungah hong pia ta hen. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciang i pu zong Topan tuni-in ah cidamin ah Pasian hong biakhawmsak ahih man i lungdam mahmah. Amah zong a lamdangpi, si ei ci leh, aw, hi mah lo dia, a si mah ke, hih a na longtui caw thum thum peih cih bang, bangci nuntak zawh mah ding, kua pilna, kua siavuan in tat nai ding i cih ding sim loh a om lo hi. Ahi zongin ah bang hang si loin ah Topan hong damsak, nisimin ah na lamdang a bawl, ei ngaihsut mihingte zia bang ahi lo a, Topa zia bangin ah hong makaihnate Topan hong musak hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam.